Dzień dobry. Szanowni Państwo, można by rzec lutowo-recitalowo, a to za sprawą wczorajszego koncertu Krzysia Respondka i dzisiaj za sprawą tym razem wschowskiego barda i trubadura i mam nadzieję, że nasz dzisiejszy gość nie obrazi się na to określenie. Nie jest mu obca ta scena, wszak był dyrektorem tej placówki. Kiedy w ubiegłym roku zaczęliśmy rozmawiać o tej inicjatywie, potraktował to jak wyzwanie i dowiódł, że lubi mierzyć się z takimi pomysłami. Nieraz, myślę, trzeba dojrzeć do takiej chwili, żeby spełnić swoje marzenia. Ja też coś o tym wiem. Wczoraj po zakończeniu koncertu zapytałem naszego gościa Krzysztofa Respondka, kim bardziej jest, która z jego profesji jest bliższa jego sercu i zaskoczył mnie, bo stwierdził, że piosenka i śpiewanie. Wstydził się śpiewać, żeby pośpiewać sobie schodził do piwnicy, żeby go nikt nie słyszał. I nagle program Jak oni śpiewają spowodował otwarcie się właśnie na ten nurt. Bo poprzez piosenkę, słowa utworów oraz monologi można docierać do tych, którzy chcą coś wynieść z takich koncertów. Widzę bardzo duże podobieństwo pomiędzy wczorajszym artystą i dzisiejszym naszym gościem. Po raz pierwszy usłyszałem Marka w charakterze muzyka podczas jubileuszu zespołu szkół, który odbywał się wtedy w sali Ośrodka Sportu i Rekreacji na ulicy Moniuszki. Zrobił na mnie wtedy ogromne wrażenie. I kiedy taki pomysł własnego recitalu zaczął dojrzewać, wiedziałem, że muszę zachęcić go właśnie do realizacji tego pomysłu. Cieszę się, drodzy Państwo, że jest dzisiaj z nami i za chwilę zaprezentuje się na tej scenie. I jeszcze jedno podobieństwo. Między tymi panami, i tak już trochę żartobliwie powiem, producenci sneakersów na nich nie zarobią, bo oni po prostu nie gwiazdorzą. Recital nosi nazwę Martyrią, czyli dwie gitary i jedno życie. Szanowni Państwo, Marek Jarosz. Dobry wieczór. Naprawdę dobry. To dziwne, ale muszę się wytłumaczyć z pierwszej piosenki, która nosi tytuł Płaczmy Razem. Od wielu lat żyję w głębokim przekonaniu, że płacz może oczyścić człowieka ze wszystkiego złego, co zrobił albo co jeszcze zrobi. I z radością 33 lata temu odkryłem piosenkę Agnieszki Osieckiej Płaczmy Razem. Płaczmy razem, drogi mój, nad niezgodą, wojną, złem. Umierajmy, Boże mój, z umarłymi, których żal. Opadajmy, orlo z gór, gdy dziką gęś ugodzi strzał. Zwyciężajmy z tymi, co pokonani w domach śpią. Rozpalajmy ogień, gdy w koło zamieć mróz i ziom. Nie tak czarne są to sny, które się gromadnie śnią. Do nas hej, niech się kamień przetoczył za
dajmy chleba temu, kto zapomina, żegna nas. Otwierajmy na noc drzwi, choć nie spieszy do nas gość. Nawołujmy, nawet gdy nie czeka nikt, by wołał ktoś. Do nas tu, do nas hej, niech się w kamień przetoczy łza. Do nas tu, do nas hej, wystroimy was, komu szal, komu pas. Płaczmy razem, wrogu mój, nad niezgodą, wojną, złem. Umierajmy, Boże mój, z umarłymi, których żal. Pierwsza zaśpiewana. To jest zawsze trudne. Chcę teraz zaśpiewać stary gospel, który słyszę od lat w formie bluesa. I co prawda nie jestem miłośnikiem bluesa, chociaż przede mną tutaj parę miesięcy temu był ktoś, kto mówił, że jest chory na bluesa. Ja nie jestem chory na bluesa, jestem chory na Jezusa. Zaśpiewam bluesa o Jezusie. Stary gospel pod tytułem Wszystko powiedz Jezusowi. Ja to kiedyś zrobiłem. Mam taką pracę, że spotykam się z ludźmi, którzy mówią: nie mogę tego nikomu powiedzieć. Ale jest ktoś, komu możesz powiedzieć wszystko. Wszystko powiedz Jezusowi. Co dotyka serce Twe, czy radością napełnione, czy nim sroga burza wie. Wszystko powiedz Jezusowi. Za ludzkie znam. On radością duszę poi. I w niedoli pomoc da. Wszystko powiedz Jezusowi. Gdy bezradne serce Twe, On Cię dobrze poprowadzi. Powierz Jemu życie swe. Tylko Jemu wszystko powiedz. Popadł w głąb, On opuści i zapomni. Ty nie pójdziesz już na sąd. Wszystko powiedz Jezusowi. Twoje serce otwórz już.
łaski czekam. Śmiało idź, by łaskę wziąć. Powiedz wszystko Jezusowi. Tylko szczery z Panem bądź. Wszystko powiedz Jezusowi. Gdy twa wiara chwieje się, gdy nadzieja Boga niknie i okryje ciemność cien, Jezusowi wszystko powiedz. Gdy zawodzi rozum twój Zbawiciel cię zrozumie. Zwyciężony jest w nim bój. Jezusowi wszystko powiedz, gdy zawodzi rozum twój, twój Zbawiciel cię zrozumie. Zwyciężony jest w nim Bóg. Ja jestem stąd. Tu się urodziłem. Znaczy nie tu, ale we Wschowie. 200 metrów stąd. I to jest fajne. Dwa razy wybrałem Wschowę. Kiedyś się tutaj urodziłem, a potem przyjechałem już jako dorosły człowiek, powiedzmy mężczyzna po przejściach. Przyjechałem, żeby tutaj radować się życiem. I cały czas mi się to udaje. Od 23 lat. Tak, od 23 lat. Dlaczego taki tytuł? Martyrion. Jestem zafascynowany językami obcymi. Martyrion po grecku znaczy świadectwo. No i taki jest mój zamiar. To, co mówię i śpiewam, jest świadectwem czegoś, co jest w środku we mnie. A ponieważ mam zamiłowanie do języków, zaśpiewam po angielsku, bo od pół roku się uczę. Nie mam jakichś lęków z tego powodu, ponieważ Wschowa jest przygotowana na obce języki bardzo dobrze. Po wysłuchaniu koncertów Czech bodajże Janusza Zbiegieła z Krakowa po francusku, gdzie na palcach jednej ręki można policzyć osoby, które ten język we Wschowie znają, ale wszyscy z radością te koncerty wysłuchali. Proszę posłuchać, po angielsku zaśpiewam coś, co mi bardzo w sercu gra. Piosenka nosi tytuł Living Prayers, czyli żywa modlitwa. I to jest modlitwa o to do Boga, żeby uczynił mnie żywą modlitwą. I to jest właściwie wypełnienie mojego życia. Człowiek modlący się. Nie ma takiego terminu, ale po łacinie by to brzmiało homo orantes. Ładnie, nie? Ta fascynacja językami. Homo orantes. Przed wami homo orantes. Modlący się człowiek o to, żeby Bóg sprawił, żeby mógł być żywą modlitwą do Niego samego. To dziwne. Im
this world I walk alone with no place to call my home. But there's one who holds my hand through rugged roads, through barren lands. The way is dark, the road is steep, but he's become my eyes to see. This trench to climb, my griefs to burn, the saber lies inside me there. In your love I find relief, a haven from my unbelief. Take my life and let me be a living prayer, my God, to thee. In the stripes of life I find another voice inside my mind. He comforts me and bids me live inside the love the Father gives. In your love I find relief, a heaven from my unbelief. Take my life and let me be a living prayer, may God to thee. Take my be a living prayer, my God, to thee. Najbardziej mi się podoba jest takie zdanie: that he's become my eyes to see. On uczynił moje oczy widzącymi. Może niektórzy z was niedawno nie widzieli. Ja 48 lat chodziłem w okularach, a teraz chodzę bez i widzę, o, czytam. I widzę tak daleko, jak horyzont sięga. I to jest niesamowite przeżycie. To jest wielka radość. I oczywiście musiała być do tego operacja, bo wcześniej dostałem tak zwaną zaćmę starczą. A więc, jak sama nazwa wskazuje, nie jestem już młody. Moi drodzy, muszę powiedzieć o jednej osobie, która bardzo wielki wpływ miała na moje dzieciństwo. Można powiedzieć, że mój charakter dziecięcy ukształtowała moja babcia, Stanisława Dobrowolska, z Ponikwy, w powiecie brodzkim, kiedyś w Polsce, już nie w Polsce. Dlaczego? A tak się stało. I możemy za tamtymi ziemiami płakać, ale cieszmy się z tego, co mamy. Naprawdę to, że Polska w takim kształcie jest dzisiaj, jest cudem, który raduje niesamowicie. I trzymajmy się tego, bądźmy radośni. Chcę zaśpiewać piosenkę, którą moja babcia śpiewała mi do kołyski. Wiecie, taki duży człowiek, a będzie śpiewał do kołyski. Ale ja tę pieśń uwielbiałem. Ryczałem jak wół za każdym razem i prosiłem: Bacia, śpiewaj jeszcze raz. I Bacia śpiewała o cyganie. Jednocześnie chcę powiedzieć,
Taki jest tytuł tej piosenki, Stary Cygan. Powinno się dzisiaj mówić według norm europejskich Stary Rom, ale to się niedobrze kojarzy. I dlatego zostaje przy starym tytule Stary Cygan. Są w nas takie fatalne uprzedzenia narodowe. Myślę, że największym zagrożeniem dla ludzkości jest nacjonalizm. Każdy. I wiem, gdzie on się zaczyna. On się zaczyna w Kowalewie. Nacjonalizm się zaczyna w Kowalewie. Bo taka historia kiedyś do mnie doszła. Dziewczyna z Kowalewa zatańczyła z chłopakiem z Jędrzychowic. Chłopcy z Kowalewa powiedzieli, o nie. Nie będzie tu naszej brał. I obili mu twarz. To jest początek nacjonalizmu. Nieważne skąd kto jest, albo jak wygląda, ale jest człowiekiem. I Bóg go kocha. Naprawdę. Zaśpiewam balladę o starym cyganie. Może będę płakał. Hen w ciemnym morze mieszkał nieboże, cygan staruszek od wielu już lat. Smętne piosneczki z jego skrzypeczki płynęły niegdyś, dziś zapomniał świat. Nadeszła wiosna, wonna, radosna, cicho w gaiku zaświegotał ptak. W sercu cygana wciąż krwią roczy rana i cicho szepcze do żony swej tak. Żono, daj skrzypce lipowe, serce drży we mnie jak liść. Chętam do miasta gwarnego, dziś jeszcze muszę iść. Zagrać chcę jeszcze raz w życiu tę starą piosenkę mą. Jam cygan z dziada, pradziada, ja żyłem tylko z nią. Jam dla niej żył i umrę z nią. Więc idzie stary przez pola jary, a starość ciąży na plecach jak garb. Idzie, kuleje, bada i wleje, a w ręku ściska skrzypeczki swój skarb. Już jest nareszcie w wyśnionym mieście, do sali wspaniałej zbliża się i wdroszy. Serce mu wali, bo niegdyś w tej sali słuchali jego piosenek i gry. Przepraszam, mości panowie, czy nie pamięta nikt z was? Grałem tu niegdyś przed laty, swą wiosną bawiłem was. Zagrać chcę jeszcze raz w życiu tę starą piosenkę mą. Jam cygan z dziada, pradziada i żyłem tylko z nią. Jam dla niej żył i umrę z nią. Wtem ktoś wyskoczył z śmiechem ochoczym. Mości panowie! Ten oszust z nas drwi. Cyganie, pora z pańskiego dwora, pikolo hejże, otwieraj mu drzwi. Na rozkaz pana kelner cygana za drzwi wyrzucił, uderzył go w kark. Znalazła potem trupa pod płotem cyganka i łkała wśród skarg. Już on nie zagra wam więcej. O ludzie bez serc i dusz, zamilkły jego skrzypeczki, zamilkły na zawsze już. Jest przy
szarym lesie grób cichy, wśród starych dębów się skrył. Leży tam cygan, staruszek, który dla pieśni żył, jak dla niej żył. Tak umarł z nią. Odrębną formą nacjonalizmu jest antysemityzm. To jest taka choroba. Ludzie nie wiedzą, dlaczego na to chorują, ale po czym to poznać? Bardzo proste. Jak Żyd coś ukradnie i ktoś mówi, ty złodzieju, to nie jest to antysemita. A ktoś Żyd coś ukradnie, a ktoś mówi, ty Żydzie, to jest to antysemita. To proste. Jest coś takiego, jakiś szkopu w myśleniu. Ludzie dostają takiego bakcyla i to nie jest do pojęcia w sposób logiczny, ale to jest. Moje wychowanie, to dziecięce, skierowało mnie w jakiś dziwny sposób we wschodnią stronę. Moja babcia, jak się na nas pogniewała, to nie mówiła odczepcie się ode mnie, tylko mówiła wyczypy się wydmeny. To po ukraińsku. Z łatwością przechodziła na ukraiński. To było w naszym domu czymś zupełnie naturalnym. I dziś mnie tam do tego wschodu ciągnęło. I teraz wyjaśnienie, dlaczego ten recital tak późno? 55 lat i facet zaczyna dopiero śpiewać. Mówi o jakimś debiucie, to jest przecież chore. Dlaczego? Ja nie mogłem przez wiele lat pozbyć się z siebie obcych głosów. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Obcych głosów. Zawsze miałem zdolność do naśladowania innych. Kochałem Niemena, jego piosenki. Śpiewałem je mnóstwo razy. I została mi jedna, Bradziaga, czyli Włóczęga. On to zupełnie inaczej śpiewa, ja to zaśpiewam swoim głosem, bo jest to piosenka o wolności, o człowieku, który cierpiał za prawdę. My cieszymy się, jak nasze dzieci mówią prawdę, dopóki nie powiedzą nam prawdy o nas. Wtedy przestajemy się cieszyć. Nie lubimy, jak dzieci kłamią. Wychowujemy nasze dzieci do prawdy, ale jak mówią prawdę, mamusiu, czemu ty tak dużo palisz? Idź umyj ręce, łobuzie. Prawda. Prawda leczy. Kocham prawdę, ale to nie jest moja zasługa. Od czasu takiego poważnego spotkania z Panem Jezusem kocham prawdę, wiem co to jest. Dążę do tego i czasami mi się nie udaje, ale to ludzkie. Teraz zaśpiewam o człowieku, który za prawdę stradał. Zaśpiewam to po rosyjsku, bo nie umiem inaczej tego zaśpiewać. To musi być po rosyjsku. Bradziaga. Swoim głosem zaśpiewam. Сыпям за Байкалья, где золото рают в горах, бродяга судьбу проклиная, тащился с мой на плечах, бродяга к Байкалу подходит. Рыбацкую лодку берет, унылую песню заводит, за правду он что-то поет. Бродяга Байкал переехал, навстречу родимая мать. Ах, здравствуй, мамаша! Здоров ли отец мой и брат? Ах, здравствуй, мамаша! Здоров ли отец мой и брат? Отец твой давно уж в могиле, сырою землею закрыт.
granit. Пойдем же, сынок мой любимый, туда, где родимый твой дом. Жена по тебе там скучает, детишки отца ждут давно. Жена по тебе там скучает, детишки отца ждут давно. I ostatnia do płakania, chyba o harcerzach. Inny wymiar jest harcerstwa. Pozdrawiam harcerzy. Jestem harcerzem, bo chyba nikt mnie jeszcze stamtąd nie wyrzucił. Jestem od wielu, wielu dziesiątków lat harcerzem. Dokrapałem się przewodnika stopnia. Ale chcę zaśpiewać o innym harcerstwie, które wymagało wyborów życie-śmierć. Wczoraj była rocznica zdjęcia tablicy, niemieckiej tablicy z pomnika Kopernika, to był młody chłopak, 19 lat. Alek Dawidowski, pseudonim Glizda, bo wszędzie się wśliznął. Zdjął tablicę, wielką, ciężką tablicę, żeby odsłonić starą tablicę, prawdziwą tablicę na pomniku Kopernika w czasie okupacji w Warszawie. A ja zaśpiewam dzisiaj znowu piosenkę, którą śpiewała mi moja babcia. Nie rozumiałem wtedy, dlaczego ona płacze. A ona płakała za Lwowem. Wielu z nas płacze za Lwowem. To jest jakiś utracony raj, jakiś... Trudno to wyrazić. I cieszę się, że jest taki pomnik we Wschowie, gdzie można było tę łzę przetoczyć w kamień. Jest taki pomnik we Wschowie, gdzie ci, którzy nie mogli postawić tego pomnika tam, bo tam jest inny świat, postawili go tutaj. Łza przetoczyła się w kamień, żeby pamiętać, jak ktoś powtarzał często, nie o pomstę, lecz o pamięć wołają ofiary. Lwów został obroniony dwa razy. Przed Ukraińcami i potem przed Sowietami w 19 roku i w 20. I zrobiły to dzieci. Lwów jako jedyne miasto w Polsce zostało odznaczone orderem Virtuti Militari. Najmłodszy człowiek odznaczony tym orderem też pochodził ze Lwowa i właśnie za obronę tego miasta Antoś Petrykiewicz 13 lat miał. Zaśpiewam Orlątko. Może mi się uda. Mamo, otrzyj oczy, z uśmiechem do mnie mów. Ta krew to z piersi broczy, ta krew to za nasz Lwów. Ja biłem się tak samo, jak starsi, mamo, chwal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi polski żal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi polski żal. Z prawdziwym karabinem
upierwszy stałem czat. Ach, nie płacz za twym synem, co za ojczyznę padł. Z krwawą na kurtce plamą odchodzę dumny w dal. Tylko mi ciebie mało, tylko mi polski żal. Tylko mi ciebie mało, tylko mi polski żal. Mamo, czy jesteś ze mną? Nie słyszę twoich słów. W oczach mi trochę ciemno. Obroniliśmy lwów. Zostaniesz biedna sama. Baczność za lwów, cel pal. Tylko mi ciebie mam. Tylko mi polski żal. Tylko mi ciebie mamo. Tylko mi polski żal.